Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Руды. Россияға пенсия тақсар сағы улатын рыға президент Владимир Путин туз бәетін санатын әтті. Бүлер үйінен келер кірді қуысын тарылуын анынан білетінер, еруыны көелдерден үрәқтерттен ғылалылыр. Аммалуғарада қытта қаллантын үйер көйір түйен жону соғытты. Россияға жон пенсия тақсырса, жақталдарға алтын, оттын әр жонғы алтын бес болуқта дендойды президенті Владимир Путин телевидениенен етіндеді. Бұйынына бір бұтылса, жақталар пенсия алтын үс астырға тақсырларын туынан әтекелер біте. Президент әтейді пенсия тегір олары тұны келері туынан соқуын бір егір, көннөрі бұғытынан кейдеғі, онына ол кәнне дүкімені ғоздума көрігі. Дойды бағылыға пенсия тақсырса, ол атынлары ұсты қыраған оларын бұлғытшылақ бұғарыны болар ден білетеді. Республика сайдытын бары өрітін тарир онна датын сыты вопростарынан регион салаятчыта Айсен Николаев балаған ұйын маңнайгы күнігер кия сәтті частын. Сақа националы көрдірі рейтінері кампания телевидениетігер Якутия сүрбеттөт маман каналларғы онна тәті мараджиығы тенгінен бұғай фиргі күттіғы. Белетәне тәққа Айсен Николаев маңнық форматтағы фиргі аң бастықыдың күттір, ұйытылары бері кемгер төліп өнінен студияға әлиян келен, әбетер бұғай фиру статы өлелел электронной адресқа сұрян бері қысып. Әлбәк өңінің ұрыр кейіні түніктерін әлбәт еқі оны юридическай сирейдерге анан тұспа түніктері ары еқі сөбін туынан сақа серігер инвестиционна климаты тұпсарыға анамыд бұры ектір офис мұнне ғарихетін әдділер. Бүкіндерге ұғы келегің ұқырық стратегическай сайдытын агентствата өз бөліғынан сақа серігер үлелер. Сөрін болғымтыны баз біліне регистрациялырғы оны кадастыру үш отба простырғы рудылар. Республика бір бұтылсыватын бәрістедәтілін әбәнәін толыр атчы Владимир Солодов атын регионның опыттарын ұлынан чудомниктары нехеленені қытта қайдық сөпкі алты әргі үйреті системені үлелетіні көрек қысөбін ұйды. Кредит нәтірілтелер әлбі қоңының ұрыр кин статуын ұлан кредит доғабарын баттығы кәнне тұта нәхеленіні регистрациялырға дөкімен ұлалылар болылар ден әтекілдеділер. Статистика көрдірінің ұрыс реестр бөді күскай қораты оны жытайы кітары информацияны қолыбыра заявитель участиеті ғоқ бәбәтігер берсер болылағына атын муниципальный образованиялар кейхома йоғын жөйдік күтті баттар. Бұл мероприятияға олығын бұл муниципалитеттары күтары, аруйонлары күтары беге ме бұл себәспетін тұпсарар тұстақ бұд. Алырысы кампания онны өлі нұрйона социально-экономическая сығыңы сөбілін баттастылар. Кампания генеральный директорин сол бұячы Игорь Соболев етіндер бітінен алырысы ұлысқа 5 сылыстыта сылын ақсын 100 миллионны сол көбайы төліға. Мұны сәргі сөбіліңі сұрыларынан кампания олықтағы нәйленіні өреттелігі көмілі өйіқтәғі етінде экологияға сығын нағы бұпростары мек едділер. Санатабын сотрутағыты үйеғі мұннағы байда сірге үлі сағыланмыта әтіне тағынан, аны үз сылынан томтордағы сірге үлі сағыланыры бұланыныр. Жокускайға үйерек оннаны ұқай әгетін үліеттен атырджа қиынағы мұннеға нетінен ұчуталларға үлі жарбанқаты ұтылынна. Улыстарттан ұпсы үйеректен тәрілтелерін онына үйерегері салаттатын үліеттері қытындылар. Үлі көрді өтшілер қанлық предметтерге ұчуталлар ирденәлерін білділер көрділер. Хамай-хамай ғырқын вопрос бұд әңгілескай ұчутала. Ғылай ағасыз қолы бұдығыр әңгілескай ұчутала тейбет. Бүгін біреме тағатыр әңгілескай бұл бұд кейді яна ұпыттағыны, білді ұчыталы бұл бата бұд. Химия, биология ұчыталын хен бір осколаны күтті бұл ұнарды бұд. Оны хақатылы ұчыталылары бағылыр, үшірізімен ұлан олыра бұд. Роспотребнадзор управлениеті бүлер үйгер ұу қачыстыватын контролға тұтары. Специалистар ұу бар обатын неделі ұстаты 14 нәйлекке бері-бер келетілер. Бүгінгі тұрғынан кірдәқу сұмтар ұлығын анынан білетінер. Улысқа ұуыны ұрастыр станция өлелер ұрастамы тұу лабораторны контролу ағар. Роспотребнадзор әтейтінен ұрас ұуыны көлілерттен өректерттен бағалылар. Бұ көлілер өректер іспектері өссе саз қалан ұтын енігер орион бағылығынан бігіргетілі біттірі. Роспотребнадзор бұғарытынан бағылы
Бүгүнгү тургунан Роспотребнадзор саха сиринеага управленияты бүлүөрүн уутун модульный станцияларга растамытууну күөлдөрттөн үрөктөрттөн багылыбытууну онна сүйрбө ууну тахар машиналарга контролур. Ол түмөгөр бүлүөрүн уута билген даны санитарны нормага эппеттебет. Онтон тогуз нехилекке онна сунтарга бар модульный станцияларга растамытуу качествоту үчүгэй нормага эппеттир. Бүгүндөргө интернет ситимигер каллантын үйөнө хөйүрдө кардак түстө диэн сурак бүтүн республика жонун аймы сырытты. Ол кудук бэгэхэ ардагы кытта тугаканныга билибет үйөн көйүр түйөн амма луун алтын онна амма селенелерин олоктоктурун соотту. Бу үйөн көтөр уанна бырдак курдук кийини ыстыыр эбит. Алтан нэхилеген салалтата тута тустагы органнарга биллерин улуустагы экология инспекциятын үлэхеттере местетигер тиен үйөннери тутан жукускай куракка чинчийге ыттылар. Оттон аммага улуус кийнигер уматык заправкатын сырдук отугар бугатында кара булут курдук калгаалуу түспүттерин жон устубут. Водяной клуб дем болор эбит эмит ата ал водяной клуб 1900 Погон тетла кабамага эми бобут костюбит эти шестой километрга позга ига эми вот лампа тегер келендер бахтоннан арын курду окуп мен бабыт тарыбыт онтон онну курдук үйүнү эти болган үйүмүт миграцияда боло турар билген миграциялан эти нек бах хадак костюй болар эти тыгылы кытта келер онны тобу билген бу ардактак кемнер боло туралар аммага албак ардак онна улуган күстө тыгылы кытта келер түгөр бетин күмүскенен ыстырден тыттакын ыстыр аны куттала хук статагана кыгыл курдук болор анатына ар токту куттала хук 5-6-8 класс үйрөнүүчүлөрү бу үйрөк жылыттан саха республикатынын народдорун культуралары диэн саңа кинигенен билийлерин дириңетектери үйрөк саңа кинигенен хифу профессору Евдокия Поликарпова салаячыла бөлөк белемнен таарды Екатерина Амосова салгыр Жукускай уан 8 номердеах осколатын библиотекатыгар харас асырдаттан сүпсүлген. Бүйрах кенегетін улар сары, оғолуын үшталын ұтуы субу субуғалар. Андрей Сотников уан бирис класс болан, билибін көрубін кенет яқтақпен, элдағы ағақтақпын дейір. География, экономика, онна русский язык учебниктары хағал біттір. Хамы чамеха интересная экономика была то один был ринер уверен кирем бар бупут более много информация бар было дианил. Онтон субкемге Айтал Томской эмие кинигелери ылан эрги мургум тутар быгыты орута агар волчан 6 класска тагыста үерах бастыңа эбит. Кинигелер бен катта үшөйдүк туттугум айтым сога агдыгым. 18 оскола өссө бусаас 2 миллион сумага ушебниктары сакастан үлөн турат. Үйрөх кыгата кинигени бишеттир 6 сетте телетени кытта сетими тутар. Олоха кай класска туох тийбетин учуттан 4 тынчы кереңе саңа ушебниги алтырды. 2 класстан 11 класска да толору англискай бүтүн сөз бирген газ бир дүйөрөн айтчылык тийекне сакастан олорубут. Онна алын класстар бит оскола Россия школада программа бүтүгөт киренлер. Быйыл 400 класстар бүтүн толору качыбыт. Үйрөк кинигетинен билген осколалар бээлери качынар эбээнистеяктер. Ону кинилер федеральный хаанаттан көрүлүбүт үбүнен булалар. Маны теңе республикага бечеттинер учебниктери ылалар. Саа үйрөк жылын көрсө, сагатылын литературатын кинигелери библиотекаларга тийдем, үкөгир букубары тагыстам, орто сүйөккө эбеңке тылын учебниги оңолдар. Доробиянын качактах оголор көтөрө үйлөр учуталар көтөн методическое инклюзивное образование ийм бар стандарт үйлөй турар олон качыйан бүтүмие пособияда хардыбыт өссө улан класстарын уулаттарга араналлах армияга билимнер курдук психологический онан моральный билимнер курдук онан анал пособияларга таардыбыт фольклорго сыгыннагатында литературеттен интернеттен туу сергеабиккин булан суруянын серге Бу курдук анаарар ырытар сурдактаах саңа таары 5-6-8 кластарга ананна. Республика народдорун культуралары диэн аатыгарда ыйылларыны ого букинигеттен сиэри туому үгэхи иңеринен сатабылын үөрүяган исеиттен үннерехтеах. Олхин манна жыл кеминен алгыс күн жыл билгете керахсебилдеак кепсиэннер уанна суруюулар килбиттер. Народ өгүн санаатын чымчыкөтө болбут жоннор тугунан оголорго ого тылынан ого чугас тылынан тыхакаларын кылларын статьялар келдерти атибит ол курдук кыла бира манда русская тие народ өгүн санааты культура тыгыр сүрдө жайымалы бирби жоннор бутун оголорго билгиннери бу кырчык кыла бира бу верахын кетин
уратуанна сонун көстүтө болгон септемин. Били күнүн баттаха билген республика үгүс осколатыгар саң кинеге тийди. Оно ааган туханан оголор бирден бир үрдүкке дийске үктөнүктөрү. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чыгускай. Гурны луун сокунной састырын сителик оголору реабилитациялыр кийне төрүппүттери кытары кең үлөнүйтер. Быйыл элбек оолок ээлер жарыктак болуларыгар туулан үйнөр күлүнө туз ыллаак буунда анал гыраанын ылыры ситисте. Беги горнайда устар бөлөкпүт салгыр. Бу курдук иллен кемдерин сөптөктүк аттаран ээлер ийис ууз абылаңар ылларалар. Кийин үлөхеттере Лидия Савина уонна Евдокия Капитонова така ыйларынан ордук сахалы тыыннаах ийиске үөрөнөллер. Мамнекаламенен тоо олбохтугерге үөрөнүм. Аны мамне атын ата бен шоя үөрөктөкпүн икки сарасат. Эсе бу истин эрезараппын үдетине барабар эсе эби тоо. Иннеттен саптан ийиске туттуллар бары фурнитураттан сагалаан материал ийистенер массыына үс көрүңүн атыылыхыга гранынын көрүллүбүт үп төйүү болбут. Билиңите 12 кереңар олбах деген сакалы махуанна карыскал оңорон колонолор. Сакалы сумачкалары тигиактыакпит, каппар сумкалары. Уанна эме оғруолынан кергетеллибит үтүллүк. Уанна стилизированнан билиген сакалы илин кебихер курдуктар оголорго эмие оңорухтары каладай булачалары кин оголорго кинтигехтек бит. Кийин үлөхеттере бары да анаабыт курдук седех жарыктаах талааннаах жон. Саргылана Семенова ааспыт сылтын фанераннан огор мандар түхеринен үлүхүен сагалаабыт. Гран көмөтүнөн терилтеге бары ирденер анал инструменттери ылан түү тиени жарыктыыр опытыттан үлестер. Кыргыттар үөрүяга дебеге сылынан билеген номну атыыга тахаран нэхилиине киең сеңэритин ыллылар. Кирбит харчыттан сеттуун бырыгынын бээлергер камнас быгытынан кааларын аллар. Онтон ордугун туттуллар материалга аныыллар. Кыргызстан кыхын үлөлөр кыхпытсо. Бияга мына карасталарнай токтак футболлар кыхыннар үлөлөт битти. Дубастан, конечно, кихи биле илий тагала бырыр ине бит. Хылаяр бит, кайыр бит. Мен барыстой доскалардан хаалабыппыт. Онтон ары устугурдан маннык болбуда, цветочный полкалар. Эс огорун токтан ырыргатан маннык цветочный полкаңорон эрет. Кыржыкта эргитчи тухалах жала сагаланна. Ийелер саңаттан саңа билини сомсорго белемнер, онон өсө да бирден бир оңоктар таксын хиектере турдага. Адилена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бержигастах. Беги бүгүнгү сонумуд этенник республикабыт сүрүн сонунун сейили беги кампаниябыт интернет сайтыгар кирен агын көрүң эстиң этенге болуң көрсөк кадири.